Toi folofatu ma fatalo fatu ile nei fo i tu la so ngol tato por kala mele nei le sono fa moi pe ona masani ai I vai aso te itasi mai fa fero I atu ia te oile o pele ia pa anga masani o tato por kala mele nei ia ile nei fo i tu la a o tato fa sole upo le tua fa fero ia tu le suafa manu malo Yesu Keriso ia matalia ma le fifia oe tato te mafuta ile nei fo I tu la fa fero et fo ile ona la ne tu sunga Chris tato mafuta fo le nei tu la ia walso soani mai fa so ino le upo le tua I le tusi le neo e perulo tato ta no ina fa filo ia tu Chris Alo. malo ia o le ofo tato di talo ona tato anga I le so ino le Lesona ia ile nei fo itu la fa aftai le tua I le avanoa fai fai pe ma tu te maua su e ile upu lo fionga whaamtana loto lea I mātou I a lofi na ngalo. Nei o mātou wola e tusa ma wala I le nei taimi o mātou iai o taimi tu ngā lawa o soifuanga ma le tala whaasoropito le laulangi o mātou iai nei. Wa ai mana o mia I mātou le malamalama le upo o lau fio o lau tuspa ia lea. E tai ala I nai lea tua ma tapasa I mātou I mea uma mātou te whaia. Ia sau whanga atu la mātou sa waringa. I le tau no unga wa e Folafolaina mai. Whamanuia le tua I se wal whaapitoa le ngate le mawhasoa. A al whaafafonga fo I le tua so se tasi. Ia wha uina lo nganga. Ono Yesu. Amen. O le autulon tolu o le tātou Lesona nei. Ia po o le mata upulon tolu o le tātou Lesona whaasolo. O mata upur kuata mua mua. Nei wheteu sanga lua hawhe lua sifun male lua. U whaautuina ia le vaenga leo le tātou Lesona I le tusi lava leo e peru lo tātou susuina. I le autu e whaatetau I le Atalii na Folafolaina. Peon tātou maua le vaiaso o mawai na tātou pa ia ai vaenga autu e lua. O le whaamautuina leo Yesu o le tupu. Ma le whaeaino Yesu o le tupu. Ia ma tātou ai e fo I mamai moa I le tūlanga o Yesu. O io le puruvanga sili, ma le mafuanga ia laiona sili atu ia Yesu o le osi taulanga sili, ia nailo osi taulanga sili, ia ma ila tau na ngālu lue ngā luenga wha osi taulanga sili I le whenga tuai. Ia whatasi ma le system atoa lea o le osi ngā taulanga, I le whalefta whai tuai, e sili atu awa na mai foi ia le soifua ma le olo Yesu. Ia o le taulanga lava lea o ia fo o tātou puruvanga I le langi. A lela la tātou tala noa I le vaiaso le nei. Ia I le autu lea o le Atalii na Folafolaina mai. Nono winga tu useisi upu whaafai ngofie o Yesu lava o le alo lea o le atua. O ia wa leva o na Folafolaina mai mana tua o le manu lau tile tau tutui lava I. Ia matua ma waa ma mausali le tali tonunga ia Yesu ona o le peona ta o le vasole nei Chris o le tasi o whaafita uli le kalesia Cristiano te milen tu se e Peru wa matana siringia tangata ia Yesu le validity o Yesu ona o se na ofi mai tonu te milea I le temi o life ngai le kalesia malona ti nga ona o le sauanga na whangai ma le kalesia ia mana tuala a fai o lai ke kinga ai koe whaapopo mai si o ngai e pe o fisiringia o el mele o e ku uai le ukal kongunga kuai ia o le mea so mai a o ki va si ilima ma whaapelo o wala ama I mau mea uma o tu ona o lo tonu ia Yesu lea a le lau te tusi paulo te whaamtua whaamawaa ma whaamausali o Yesu lava lea e sidi atu na le mea lai whaalongo I utou mautou I loa. He is God and he is Son of God. Lela tatu ta noa I ta upule whaatau Yesu o le alo le atua si isau no ia I nei waa o ta Lesona lea whaaso I le nei tūla. So me tau na wa o le whinaunga lea na amata mai I le amatanga se I o mai I le so. O lea e a fo I tau wivi ma le tangata. O rona talitonuina o le Atalii o le atua le ala o le whaaolotanga. E o aia ewa mai le amatanga wau I nā le amata mai le Folafolaina le o le Atalii le.
na manatua eva o fo o kaino le Atalii le na no motua la wana yo ya isi lai tu pe fo ling mo to fa tope eva le ia la fo i le fa tau nuinga o le folfolanga ai ono o le folfolanga o le Atalii o se mea tāua i le atua o le fo tonga le mu fo na o fuanga o le fa o tanga na fa tia i le atua ai le faia le tangata ia mamao ala le me ia le mafo fa o le tangata e me se al te o pa ul tangata le ngasala o atile ana mamao alo na ilo po lo silufia o le fuanga le atua le ala tato tilo nei ia i le aso nei i le tāua me le o le Atalii na Folafolaina ala na tāua na ngol upu le fa ngai tato o le Atalii e fa sino ngai i le fa na o le tangata so il mafo faula o tangata a fa pe o le Atalii na Folafolaina o fesili e fa pe fea ona fai le tua le fa o le tanga e ala i le Atalii o Folafolaina pe fa na o mai le tangata bela na le na fai o manatua eva o le tama le o le Folafolanga langa o le o fa na o mai ate a vo le fai ele upu ele o loi Folafolanga le na fa longo eva o fai ele tu fa upunga le ile ngata mala ua o te fa tupui na fo ile feita nga ile va o lua ma le fafine o lau fa na malana fa na na te tu momoino lo ai te tu momoino lo no muli vai so le la ele le alfa longo eva e fa na ma into fa mai le tu o te fa tupui na le ti ngai lo mai to te fa ngau tama mal ti na so le e mauti no ala eva o ia fa na mai el tama ia alfesili la o ai la le Atalii na o Folafolaina le ala e tau imtato se o mala te me o Yesu se o mala te me o e Peru wai o e Peru le no tato o tons fulu nga il fast food sanga tal na fiu si lan la e tau vivi ia la inga tangata po le nu fo o le tua ia utaia male upu moni ale o Yesu la le o fana o mai petele o le whaatau ungal na ole. O le Folafolaga lea o le Atalii. O ia la na le whaasino. E so o le meho na leino na whai ale ngā ruenga Yesu. Ma wha pēa tua Yesu o au ina mai le tama. Ia whai mai ai o te ia o e ta. E o e el tama Maria. E o e el Atalii o Joseph. So those are kind of on the background na le tātou te tala noa ai. Le la mana o le tua e wha mauti noa mai a tātou. E ala o nanga Paulo. Le tūlanga lea ua iai le whaatau nuino le Folafolaga. Ua uma o na whaatau nuu le Folafolaga. O le fesili la mo tātou i aso nei atoe mal au iutei le teime o Paulo. O ai la le Atalii lea na Folafolaina. Lea la wala e tau sisi ai Paulo i. Oa lea ele i manino ele i mataa ai mafofau o tangata. O Yesua lea na whanau mai petele man whanau mai le manawa o Maria. O Yesu na o le Atalii na o le Folafolaga. Amen. O le mana ia la lo whaasoa le e pi e tau whaila le e pere mo mua le whai pērua man tot. O le pere tau whai ngā whai tātou whaasoa ato i le vai aso le nei. Si tā whai tau iai. O wheta lai mai o ia i tātou i nei o na aso e ngatai i lona alo. O le ua tofia e ia whai mea malawa mo na tofi. Na ia whai a foi e ia mea uma. O ia o le popula o lona mamalu ma ua matua tusa lava mai ia. Ia o le masalo le au te lenga lea foi le me tā whai e le mele sa e whaate ina mai. Ai o le la tātata no ai foi la lea au iri. I nei minute ia to tol tātou whaasoa. Ia se i tā supportu la i le vaenga e whaate tau i valo anga nei. Ai mase lava o lea sa turi matai mai lava ia lewa ai i le teimi e fio mai e le alo lea. O lea au mai e Paulo i le awala e fōringa mai e iei le whaate taunga o vaenga i aso le unga. Iaso le unga. Le ala iei le urutala le aso mua. Pe iona aso nei o le unga. I urua i parakalafa ma fai tau o le tusio e Peru. O le ase whate taunga o iai mo aso nei o le unga. E whate tau i le mta upule lo tātou no iei.
o me mua o le fa mai il ta feitong le I fe mo me o le atua o le no feta lai mai ana mua e ala la profeta so le lai e fa sino sa o ale fenga o fa tau mo upu a paulo le I anga I fenga tuai mai al fenga tuai mai I patriarcham perfeta tu fatasi ai atamu se a mata me o I lato mai ana feta lai mai le tuai a wala ss e fa matala mai ai le folofolaina le le fa mai polo o aso la e ngatai e le to tau tala mai le tua ia tatou I perfeta o le tau tala sao mai ale tua ia tatou I lona Atalii so o le memo muala o le whanau mai o le tama le o le folofolaina I le fafine po le tau pau pe on ta ua isa e whai longa I nai le amatanga o le ngataanga o aso o le talo fa sol pito o le laulangi ona o le meta ua le I man tu o whainga o le folofolaina fa mai o feita ngai le va o le fine ma le ngata e tau lunga I me lua o le me mua e tu mo momo le ngata le muli vai o le tama o le whana o le fine e tu mo momo le whana o le fine le unu o le ngata longo winga a tu momo le unu longo winga ua uma ua ngata ua le to iai so na wha wawonga e le to e mwhai o na to e wha waulo na ola ua uma I nalo na ola so le feta lai le tu sa o il ti Apollo tu so le po le wha nua I len feta lai pe wha pe tatu ai wha mafo wha tangata ai o no ngangal tangata ma le iloa le tatu iloa tu so le wha nua len na feta lai le tu I le ngata wai na mua feta lai le tu le ngata na o tuli ese mai le ale lau to fete lai le tu le ngata I fatuanga wo yai mal tangata no winga le we mo li mau yes to lua mo li mau ye fa longo I le mau o le ngata anga la o me mai tu sai mal folfolanga le tu e ala le Atalii e lo le te me fa na mai ai so le fisili la le na e ta o mo la to mata to wana fea la na fa ta nu inai le folfolanga le fa na mai o le Atalii le wana fea al tali le mai polo ia I e fa naulo a mata lo te me ngata so le feiva la o tangata mai ala matanga pe ta wo fo I le tau mo fainga eva ma tau mo fainga a per amo ia fa popo e a per amo manoa o la to u mai na mana tu natu pele o la to fa nau ia o le fa sino ia il folanga le le fo ina leina na fo ina na nau ia a per amo ia mo son tofi ia na mai fo le tofi o Abraham ia Isako ia na manatu fo ia ai le tau nu ua ina folfolanga amen na ele se senga ele se senga te le o fa tau nu no folfolanga ile fa tau nu inga nga luenga fa tangata ia mai fa tau nu ina o folfolanga inga luenga le tua so le la le nta o te so le aso la o ngata anga e tatou te loa e tau nuu mai pe a whanau mai le I le Atalii le o folfolanga so le me mua na le na o mia tātou te tilo I I tātou iloa po an when whanau mai ai le la o mai le so o le au tātou iloa le na whanau mai le mesia le te min whanau mai le mesia la tātou iloa I valo anga mai le tusi o tani la tātou te iloa mai valo anga perfeta yes na fesili I he rota I makoi o fea o iei le ia fa mai se o nai ye tusi o fa maunga ma tusi o talanga ia su ela e fesili he rota I au pot o feo ye la ustala o feo ye le ia tau mai pel telema so nai loa ai valoanga le teimi fa na mai el tama o fa fita uli mo tato te le Italia ina mata le tono I valoanga la ia so me tauna o lisi vanga taule mai ia fa taunga I teimi o le unga o teimi leo o aso ia o le unga e fa tau nu ua ia le tua le fa to ila loinga o ti Apollo pe fa mai e tu momolo longo winga e ese le tua le mana o le ti Apollo e na te fa se nai le te mata ola e ala I lona sui tu langa mo le tangata o to I lalo I le anga sala mal fa se al ti Apollo o le la fi lo ta to malato uma e fa pe fen tupu name amen
ma nei te lo fa o le ka va lava ia va mo mole na nei mau ia mole sil finisio la to lo fa fonga I valo anga ia sa valo ia mai le tamale pero upule sa no ai pe o le numero na lo sumal fa pe sumal fa o sumal le iva ia me se foi isa ia lua fa pe lua lua ma le tolu ia o te lo valo anga mau tutu ia fa tau I le fio mai o le alo le tua ma le kenese na to fa pe sumal lima le sa ma tango fielo pai na mai vaenga na ia ina ia fa mau tu le vaenga le fa tau valo anga ale tua fa tau I le fio mai o Yesu la ale la si ta wa lena ma nei te lo famtalaina o vaenga le na feta lai mai le tua ala ia na ona perfecta le amatanga ona aso nei le ua feta lai mai ala ile alo si ta fa lo tele la ititi al vaenga le ina ia mtua mautu ma mausali ia le vaenga fa tau ile wa ole tate tala no ala vel ta mo tu so peru mo fo pe fa ole a tonu lava ia le vaenga ta ua le fa tau ile feta lai mai ole atua ale lo nalo ia ole ale se sengo feta lai mai ole atua ala I perfect man feta lai mai le feta lai mai lo nalo io o ila fo ile Ioane le bua le fo fai tu se Ioane upuia il fa upa Ioane mo fa sufa me o liuti no tangata le loko o le vaenga o tau mo la langa o le liuti no tangata o le loko o le atua na so le ala o so nei I la fo il fa upunga le a Ioane ma il fa tau unga le o fa na mai o tama o la Atalii o Folafolaina ia il tangata woti langa sala ma il tangata o fa na mai langa sala o le o la il tangata I le ola fa vau sao mai langa sala le la fa me o liuti tangata le loko longo winga wa fo o le o toe nofo le atua I lona nofo ali I mamao mai ai tatou tu sai mo tatou va ai fa ma fo fau po tatou I loa fa ma fo fau fa tangata le o liu tin tangata fo mai lo le fa le si va ngai lona fa mai sa mau foi o ia mai tatou lo wingo mo tatou no nofo fa tasi o le o to no nofo mau tatou ma le tua le o nofo o tatou no nofo le fa le tasi o tatou ai le lau tasi o tatou feo ai le ai tasi o tatou fai mea fa tasi inga yo inga manga luenga uma e pei ona to fia I tatou I le fine ngalo le tua no fai tatou la tanga fa mai lo le o la fo o fa upunga Ioane I lana fa popola nei I le fa palkala na matou mata I lona mamanu fa mai lo le o le mamalu lava le o le alo e to tasi o le o le tama fa fera le malu le fa mai ua tumu o ia I le lofa tunoa ma le fa maun amen so fai ai si afo si lo loto le o le afo o le fetalai le o fetalai mai le tu e tatou lo tal no mai le tu e tatou o le to tau tala mamau mai le to mantua no pa ul tangata fine folafolaina I le Atalii o le a fo ina mai fa mai lo leo Isaia wa o to ang sala o fai ma pa puni le vao o to ma le atua longo vingo mo motu ese tatou mai le atua ona o tu lo tatou vale to sao le atua o le anga sala o lon tongi o le oti o le anga sala la o le fo vale o le tangata I le fine ngalo o le atua na mafu ai ona sunu I le vao le tangata ma le atua lona to sa le na feta lai le atua I le faingo le Folafolaina o te fa tupuina le feita ngai le vao oe ma le fafine o Folafolaina la le fa nau le al fafine fa nau mai tu momolulo ngata e nate ti neia le afo le feita ngai la le vala so le meta una le mai Ioane I fai upu le ta o meta to o le tau tala mai le tu e tatou e ala na fa mai lo leo o fo Ioane I le vaenga leo fai upa sulfito o Ioane mo awana tu ina mai e mose le tu la fono
A o le lofa tu noa ma le mea moni. E mai a Yesu ke wiso lea. E sel tau o fai upu lea. E fa mai leo fa tu sai e apostolo ia Yesu i ia Mose. Fa mai lo lea. Na mai le tu la fono e Mose. A o lea la o le sau o le a mai le o sau nei la o le a mai nei la ia tatou le tu la fono le a o wala na mai Mose le papa ma. Le na tusi le a o le tua ma faali mai le tua le afi ma fai tili ma fo ma wila. Ma ta utia le faalinga fai tu. A le o faali mai le tua. I lona liu tin tangata. O le lofa tu no la le o faali mai le tua. Leo fa mai la le tua. Wo le tua tu la fono papa ma. A le o watu ia te utou o a o tu la fono. So tu la fono la leo feta lai mai le tua. O le tu tau tala ma mau mai le tua pe o lunga le maunga ma tusi ona. Ilona a o papa ma ma mori mai a Mose sa mori mai. A le a o sau le tua le tin tangata. Fatino le melen fa mai niko temo len fa mai niko ele mama na mai niko temo alen to fa matala Yesu ya niko temo mai niko to mo ulu la tangata umatua il manava lontina sa tawan va peltali Yesu ya niko I to mo ulu al tangata awala ol mena literally that's what God did o le me tonu ana na fai ele tua no liutin tangata le tua tu so wo ma fai ele tua ona maulu I te tonu o le tangata e ala ile ile whana o mai o le atua ile tino o le tangata ile tau pou ina ia vea o ia ma tangata ina ia ona tau ave ina o tatou wangasana lea la e lein fa mai o ane na o mai le tu la fono e Mose o le alofa tu noa mai le upu moni o mai e Yesu so o saula o Yesu mai le upu moni o faali mai e Yesu ia tatou o le tu la fono le non tu sia papa ma o le tu la fono na o le o tatou loto le ta o Yesu o le fengeng fo o tu sia I o la tu loto amen a o tu la fono ole matango fio ole awala na mai le tu le manga le wa mo matango fio lo fa so mai ole ele I fina ngalo fo ile tu e lo ngia le mai ole fe aule le fana mai Yesu ina wa fio mai Yesu tate no fo mai va ai le tala fa so pitu le te mina fio mai Yesu o fai si no ai le to e me le to perfect ai ole te mile ta intertestament period le va fengeng fo man fengeng to ile ai ma se perfect o to ai o ngu le tu para I lo ia manatu male mele to va vai pe na ngu le to ia awane I si fe au to e fa lave ai a fio mai lo le alo ono le a fio ia sa we fa lo non fingalo a to male but unfortunately o time before le na ma fu ai o le ngu le to le time le o no fo tanga ma fai si mau fa linga ma tu si le apokalifa o tu singa apokalifa le lo e temine ne lo o lo fa se ina te lo istangata ba di ta ua le minga paulo vanga le ina ua fio mai Yesu o le tato va ai pe on fai mai le mori maule na yo le va ai ia Yesu ua fa tonu uina ile tele o me mai esa tala no mai fenga ngi tuai ben tata le no o perfecta o mai esa o la to tu sia ia tala ma valo anga male fa tonu ino finangalo le tua ia le folafolaina le faia eva ele ai ma se si o la to wa va ai le me wa va ai le fio mai Yesu ai o le auto le tu so e pero fa tu ai matar fa tu nai loa e Mose, nai loa e Aperamo, ma perfecta uma o ena tusia, ia tusi whaatau le fio mai Yesu. Le whaatau no ina le atoro msingano e ala ya Yesu. Mari. Ma o te tono, o mele le e tau tuli mai le tātou Lesona, o le talia ina o tātou la. Le o tātou, tau teli vai fo ya Yesu. Ai ua tātou wa ai. Ma tātou whai tau I mea na whaia e Yesu. Maria. Ai ela se tūpulanga e o pito I silio na laki. O tūpulanga le tātou. O tūpulanga le, we are more resourceful. Na ilo tūpulanga I le amatanga. Ai sea, leanga fo I leo tātou whai tau.
le anga fo le tatou I loa le mena faia e Yesu so le la o te whamanatu mai e la apostolo o Paulo e ale tusu neo e peru e tā ua ngā le Yesu ma le whaali tino mai o le atua I lon fina ngā loa la Yesu ia se I tā whaamautula leo te telefo sta taimi o toi ai upu ia o lo tā ua I whai upe lua e o le wha o ia o le pupula o le mamalu o le atua ia se I tā whalau tele la ititi le vaenga na wha mori Chris ia o vaenga ia tasi o le mewa mele le tau mwhaia ia le tusilo e peru wha mausa li le mo tātou pikaso le fesiri le manu lue ia tātou mai au ngā tupulanga uma po o ai le Atalii lea o lea la o tātou I loa nei o lea la manao ia tusilo e peru wha mautu le a tātou o le Atalii lea na Folafolaina o le atua ia amen o le atua lava ia lea amen lea la o sau a o le fesiri o le atua la lena sau e whapewhea fōlinga o le atua lena sau fōlinga la lena vai e tātou I le atua lea la ina tāua te le tātou tau mwhai e so le leil whainga o le tala lea a paulo le whapatala I o le atua le whainga la ngai pe teru e liu el tō wafe po tō li mawhi langa la unga tasi le atua le whainga pe teru se o le atua le len tō te ena Yesu a le len la unga I ate utou ma wha e atu ana o onga ate utou a tō te ma tō whai mai e le ai e leo e leo le atua ia o ia o ia o le temoni le atua lea le manao paulo ia iloa le fa mai o ia foi o le pupula ato o lona mamalu o fa punga na le fa mai ia o ia o le pupula o lona mamalu o le matuatu tusa lava mai ia so le manao paulo e nefu ia dato mela pikaso o le mele o tupu I le vale o le peru le tato te fetau ia e peru mal temi o le fana mai soifua maliu tu ma le afiwa o Yesu le langi o le o to ia nei Yesu I o le wa fio le langi le la o na o le tua ia so o le le so tanga la e mai le temi o le tu mai o Yesu lon ma malu ato to I mafau fau o ke visiano me o la muli mo fa tu I lana upu ini o di manu wa mena lena matenta to Lesona le maufola il quarta nei il maufola le Paris full for petolo no e o nga ya te utol on sai a wa pe o mo o to fai al fina ngalo le tu to mo le o le me na Folafolaina so le mele le Folafola mai le tu ya ta to lo na Atalii le a o na suiva ai la le o ye nei le wa fio Yesu le lagi ana polo ai Yesu fa te tali se on to mo le me na Folafolaina le na folofolo mel tama o le nganga pa ia la le a ona le wifo lunga ya te o tonto mo le o le mana mena le fa tau ye le pupula le o mamanu o le atua le mana o ya paulo i tato manino le la nge lua mamanu o le atua na fo I na fa ali mai I perfecta to fa ali mai fo I te o Yesu ina o so I fu le atua le tino o mamanu na e lua ese o la fa taunga o le mamanu mo o le mamanu e mo mai lo na maliu e tongi ola le sala ale la langi le tau tale Isaia limas fu tolo Isaia o ia wa tau aveina o tato anga sala o ia o na vino tato fa lava ma o ia o tangata o te ena a va isi le to sina iai so o le tu na o mamadu o le tu le tau tale e Ioane o liutim tangata le tu a o le tu na o mamadu na le fa mai Ioane tumu le anga le ma le lofa le lofa tu no mal fa maoni a o le si mamadu o mamadu fo le na vai ele o so o lungo o maunga fo le ole le maunga le na fa ali mai e lia ma mose ai vai atu o matua liu ato le fa ola I lona mamadu fa le tino o matua pupula ia I lona tangata ato o mamadu la na lua e masalina na fe avia I tangata o mamalu mana I lua le mana o le apostolo I loa le ato to ia Yesu ke viso atato fa tu la ia ona o maila I o mamalu na o le tua e atia e ai tātou I tu tono le tino ke viso lango la utu o tala le leil whengenga fou o le atina ina o le tino fou o le tua ia Yesu ke viso ruru a le kalesi o le tino tātou la ne o I tu tino le fa me el apostolo
wa le la famela apostoli pe na esa no o ta tola ngo tupulanga sili ni manuia a il fa fe ngai famela apostolo i o le mele tau tato atile on tato no i me o tato fa longo ia nei te ia te tato wa a fain fa mawina famela o ia tato a tato fa tamala pe sao fa pe fe tato pe fa tamala i le o tanga i matua tele so sili foi lana mala ia tato pe a fai tato tele mau le lele ano le o faalinga leo le tua ia Yesu Keriso ina ia tato iloa o fa pipi le tua tato fa tasi maia ia la ia Yesu Keriso le fa tu susanga le mai le peru le lua le fa tu sa le tua tangata le fa mai fai salamo oi el tangata o ea o ea mana ia mai o ea siasi mai ai ia to fa mai la apostolo i ai tato te leo vai atu o tu uma mei lalo vai o tangata na ai fa mai ala apostolo o tato vai atu ia Yesu o le o fa maulalo te isia na ilo le angenu so le la fa tu sa le tu tangata ma Yesu o fa mai leo le tua o ina le o tu sa ai tato ia o ma o le o fa maulalo ina ia fa ia o to ina ia fa o to ma le la le ngata o te le tato ilo ma malu le mai le tu tato ia ma tu tato va ngale to lu ka le so o va ngana so o fatasi malama pe ona e sa no fa lam tango te lolo o mane sa no mai pa ia o Yesu foi ele ngata o fa ali le malu le tu ia Yesu o ia le o le tu na fo ina me uma pe ona e sa no ai le na tala le fa so ile Leone num tau po mo ia man fa po mo lo man tolu man fa so man fa so ta u tele la ia va enga ia ala tele la o le asi ita fa i wina o le aso o fa pele ina oi o le wingo le fa mtalanga o wa fa mtalanga le fa tau ia ya Yesu le wingo le fa mtalanga male si tia ma volungo Yesu ole sa o punga na il tato Lesona le mai il ta maule il punga le fo o fai punga le ono po le lima na lima mai o lo Atalii oi o fa na oi ile asone so o fa punga na le fa mai le la tato wa ngana le ta olunga le au ngole o le au ngale e peru le tutu lo le apostolo e mana o apostolo e tato ilo o ina le temi le na fo ina na feta la le tu fa na oi o ina le vol tele tangata vo fa seina le au ngale to titia o fo io o fa tu tuanga o fa ke visiano na mata mai lava o fa vai lungo o pumoni o ese mai o le sile o autu o ese mai ta le nau te lo tangata ile mele o fie vi le o ala to o fia tua le o sera na le ta tele yaso ni le wa o tanga o fa mai o ya o le tua ciao le ciao yo ele esa o ngal tu spe fa pena ele a ver ta to mania tua ele fo ye fa upunga al tu spe ele tonu tu sien si fo Yesu to te le lo o tu si ya to la fo no to o tua ele o lo na fa te tonga va pe a fai o ma le tua ele si sem faina ve matu le bele le na o l'apostolo lo i atato i tato lo i o tebilen fa na o le tua i lo nalo il tintangat o le tebil na o tu tus o mafai ona fa malieina le to sa o le tua ile ang sala no o tau aveina e ia lava ia lona lava tino tangata le ang sala ona o le wala leo le o nga le tua ili tangata mfeina malama tangata na wala mfai ona liua le tangata ngasala ili tangata le to yang sala le tau tale e polo le afo ile Corinthians full lima e mana o mia ona fa umtia le tino pala ile tino le pala la le tino oti le tino le to oti la ona o le o nga le o le wala le o fa ye le tu le la fa mai il fetalenga le tu le so o fa na wai oi longo winga
e mana o le tu e tātou e loa, o lona liu tinu tangata, e nā te toi wha nau fōu i nei tātou i lona whātu sa fōu, pe a tātou whātu atua, ma tātou tali tonu o le maliwa Iesu, e ma whai ai o na tātou maua le mea loforanga pe mantua, ana le maliwa Iesu, e le to mwhai ona te tala mai le pule le atua, e au mai le nganga pa ia e pule tātou. Bena na le fi nau ia, ia ti Apollo i le ia Iesu, e au te ave mose. Pena ave mose o te ngata ke sala. Langa lai mo liu Yesu. A le usau Yesu ave ia mose ave me te Apollo. Ele fenga ave mose. Ele ia o pule ave mose o mose o la kangaka. Ai sea. Langa lai ele te tala mai ngai te male pule lea. E fa o mati ai le pule te Apollo no tu momolu te Apollo le maliu Yesu. O le maliu Yesu. Malona toi tu le fa me el ta fa punga le ia. Le fa mel ta fa punga le i da fo il ta maulen fai tau nei a o le wa fo o fa tu mauina me uma lava ilana fionga mana na ia fa mama ina e ia lava ata to anga sala ona no fo ile o ia ile tu ta mata o le sisi e se le lang so le o maingo le pule ato to na ia Yesu fa tu ata no wa fio Yesu le lang ma fa u Yesu na te fai ma ia me uma pule me uma ona tua moro le tātou le whaatangana leo mai nei le tua. E toi a fio le tua i tonu ia i tātou whaapa i ina i tātou il whanau fo wino i tātou le whaatu tua. Ia Yesu ke viso. Ona velo le tātou mtangata fo. Le toi tuai whautau fo me uma. O le eka le sio whaatentali na le su e le tua. Ia oe mau le whaalongolongo ia o ngai le so. E mana o le tua ina ia o tātou le mana malama la ea. Langa tātou le o iai, e malue tātou i whaasosonga ti Apollo. E whaasese ina i tātou i whaasesenga ma venga ma mea ma mana e whai ti Apollo le teime o le iunga. Ma maunga wairo tātou. Ai mana o le tu e loa. O le whetalai, o le whetalai ngana e le tuan whai a Yesu. O le whetalai ngana, la u whetalai sao mai a Yesu. I le ai ngata i tātou nei. O le aso. O fa na wi nai oi le fo ele into fa mai il apostolo le il fo ile peruna fa le so fa longo i lona si fonga o fa ma a lo lot amen ya o va nga na lo te tonu a vita to fa un tanto le son amen ya ole to ama na yo ta fa so lo fa so Chris o le fa la vela ve to lo fa so no le wa se elo sai ma ngai o fa mo kala ingol va ngalo tatou le so o le fa uma i tatou le sona mai a fa ise fasili ia o le a va no le tatou leina o vai nga ta o ia Krishna o ta ira o ia va vai ma so le sona ta o mana o la vai nei fa manino ona o le anga ia tu tātou so nga isi vai nga tau o tu so e peru. Mali. Al vai nga tau le i matua wha mautu le te tununga ia Yesu. Pe ona ia vai nga mo mua le na umatu le sona non lua. Ia leo i vai nga le sona non tolu. E le ngata i le matua wha malosi mai o le tau o te tununga i le tupu o le mesia o ia fo i o le tātou pulvanga. A le lau tātou mauti noa nei o Yesu la o le alo lea. O le alo le tua a po le Atalii le na Folafolaina mai a wale Atalii na Folafolaina mai tu so kenese fa tau no i le fenga fo ina wa fio mai Yesu ma liu mo tu a le ala ua toi fa mau tu atili e ala tu singa na apostolo e mese la vala tu sile o peru mali o lo ma tu a lifi e lunga e la apostolo Petru ia Yesu ma le tau o le ngalwenga ia pe on tatou tau mo fai fa matala ile kuata atole nei fa manuel e tu lo su fa fa tele mo no ia fa mne fo ile tu tatou au fa fonga ia la ofel tatou talo ona fa ile tatou le sona afta ile tu ile ava noa wa mai taisu on ma tu fa afta sili ono Yesu o lo walo pele o le na e Folafolaina mai e tongele ang sala ale tangata ina ua fa pe na ona ulwa ifia le fati nonga o le leu staia oi e o mai lava le nei taimi ma o mato i tu aso ma nei tu pulanga ua faatele ina le leu stai ala matu talo le atua ia vele nei le sona o se awala e o atuai lo fitangalo i so se tasi
ia ina e mawhai ona mātou wola mātatau I lau fio. Amen. Ta lia o Iesu, ma ngā luenga o e whaia. Ina e mawhai I mātou umalawa. Ona sauwhanga I le manuia ma leo le whaavau e peone e whingano I mātou. Whaaftai lea tua whamanuia lau one a Chris. Ia masi e fo I le mātou whaasoa. I le nei aso, tu inatu I uruma ia awane I pa ufu o le upu. I vi ia ilo suafa, Iesu. Amen.